Een goedenavond. Apolitiek toch mensen. If je swaki, if je tanga, ja omanda politiek sani. En if je vrede, if je shing, inomandu apolitiek sani. Facebook, sociale media, if je swaki, if je no tranga, inoman beweegt op sociale media. Tapa sociale media sani sai meet you tapa sociale media. If je no tranga, if je swaki kan de nooit moro i op sociale media. Brebi mi. A politiek sani anolek wan kerki, wan gemeente dat alas mai abi respecti. No so inoma making anya politiek. If je jange een politiek partij bezig dat alla dema alasma e gedragen na een gemeente ude. Alasma de nanga respecti. Alasma de netjes anga respecti. Ano een politiek gedrag de dape. Inoma making anya politiek. Bunfurus ma anya politiek. Teden kont op sociale media. Teden kosi den wreed. Te den tagi den ome gemeensani. Nooit moro de komt op sociale media. Isabi ome sani mi maak meekaat op sociale media. Te ke mi foto bewerkt. Doe ome so sanyanga mi. Kai mi ome so neng. Doe ome so disi. Minere de sandati. Te mishi de sandat da me kis moro power. Me kis moro krakti. Fugodoro. Maar boemvoeru man. If de man komt op sociale media, dat bepaalde sma beledig ding, of bepaalde sma kosi ding, of bepaalde sma tagi ding, bepaalde sani, nooit moro de komt op sociale media. Want do shing onak ding. Den baralaf mi fu bep, minom koru nu ere, umu opok na pu beweeg, motagi uti de baka. Op na pu beweeg en die met zo. Ano bespreek me bespreeksma. Ano persoonlijk sani met taki mana abra apolitiek. Op na pu beweeg moro u slow tumsi. Op na pu beweeg de manenge de umasma wi alamala op na pu beweeg. En te yo konta pa sociale media. Te deta pa sociale media. Imu ho rekenen tak. Sma o kosi you, sma o beledig you, sma o tagi you gemeen sani, sma o tagi you ome soort wreed sani, sma o legi you, sma o gi ome soort ning. Dat na sociale media. If je no tranga, ino mandu sociale media. If je no tranga, ino mandu politiek sani. Den baradaf mi fu bep, drai ana, paraboto. Kenki a model. U slow plus u swak a bepaalde sani ano boom. U oppo KKK. Dus aan KKK. Tapa sociale media. U swaki tapa media. U swaki tapa sociale media. Is niet goed. Dan meneer tak abara de feifis manomo sang e mek muiti. De feifis manomo sang e mek muiti ano sari. Alasma moest make moeite. Alasma moest doen best. En if me shi dat is swaki in a politiek. Je vrede is swaki. Minanga you no man do politiek sani. Mino man tak politiek toranga you tok. Want dat you de onderomi niveau is swaki de onderomi niveau. Te asane lit fire. En ke den dey sada asambe lit fire. Atori fu mevrouw Asawini asambe lit fire. Te asane lit faya te asane spang. A drape im deta pa sociale media. U te kwa voorbeeld voor Malik Marcel. Vare karama Marcel Oosburg no. U te kwa voorbeeld van mandati bijvoorbeeld. U te kwa voorbeeld voor meneer Stugaard bijvoorbeeld. De mandat de nanga keihard politiek bezig. En no man om soort met dat ideologie, disi ideologie, dat die ideologie is. Nee. If a ideologie swaki, a ideologie slap, de libis masrefo slap, de libis masrefo swaki. Dat je no man bereik, a doel zij moet bereik.
Politiek sa naigo nanga lief, nanga netjes, anga aardig. Anai woko. Isabi metaki vrij. Tap eigen titel metaki, dus dan metaki vrij met jalasma. Den balaf me vubep. Opotampu mo. Na fofeifis manomo meshi. Abaradaf misref sanja ini de na. Bare mi. Kanape yuna mi barada. Yuna mi nefo. Fami fu mi. Me begi gantangi. Se me opotampu mo. Beweeg mo. Meke moiti mo. Meke moiti mo. Me beweeg mo. Me taki mo furu. Bijna jij taki nooit. Ano boom. Aini de na. Bijna da sabi na wai taki aini de na. Ano boom. Alla de man alas mafia opotampu beweeg moro. Ano kos me kosisma. Na positief me bedoeling. Bye bye. Ciao. Zo mensen, goedenavond. Vandaag ben ik naar Rijsdijk geweest. Ik ben naar Rijsdijk geweest. Ik heb een kleine grond daar. Een kleine kostgrond. Ik heb daar een beetje gehengeld. En ik heb dit gevangen. De Rijsdijk. Lekker als je dit moet je droog bakken. En dan met rijst eten met een beetje groente. Of met kwak eten. Heerlijk. Vandaag gevangen de Rijsdijk. Ik ga naar Rijsdijk die mi ook op Chinzo. Ik ben ook op Chingo of mi dat naar Rijsdijk. Dan mi ook op Chinzo. Dan mi vangen de visitisi naar Rijsdijk. Achterin, helemaal achterin. Rijsdijk Bakassee. Yes, goed. Ja hoor. En het hagelt op Sanderij. Hagel, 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 hagel. Wat een mooi land is Suriname. Wat een mooi land. Moet alleen nog gaan sneeuwen. Kijk daar, zoveel hagel. Ik hoop dat jullie het allemaal kunnen zien. Kijk, al die witte steentjes, alleen maar hagel uit de hemel vallen. Mooi, mooi, mooi. Yes. Hagels, hagels, ijs. Zo. Kijk de auto maar. Hagels. Oh, kijk zoveel hier, man. Hagels.